الحمد لله. الحمد لله الذي فرض على عباده الصيام وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, apre ki nou finn glorifie Allah subhanahu wa ta'ala, size ki avek nou, biensir, konsernan le gran mwa Ramadan. Frer e ser an Islam, et sir, sa bann zour ki ou pe pas devan ou, sa bann lanwit, sa bann lazourne, sa bann lertan, oubien bann minit, se meyer moman dan ou lavi. Pena okenn moman dan ou lavi ki kapav pli meyer ki sa bann moman ki aktielman nou pe pase. Frer e ser an Islam, profit avek sa bann moman la. Komie dimoun ti avek nou lane pase Ramadan, azordi kot zot? Bann la pa la. Allah subhanahu wa ta'ala fini ramas zot. Komie dimoun ti pe atann Ramadan parey kouma nou? Kelke zour avan lemwa Ramadan rantre, Allah subhanahu wa ta'ala finn pran zot. Komie dimoun lavey aswar pou trouv lalinn, li nepli la. Si ou prezans isi, dan sa mwa Ramadan, kone se pa koinsidans. Pa akoz sak lane gagn Ramadan, akoz sa nou regagn li, non. Ou prezans, ou pe temwagn lemwa Ramadan, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li anvi ou temwagn sa mwa la. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn ou lokazion. Allah pe donn ou kado. Allah anvi ou apros avek li. Allah anvi ki li pardonn ou. Allah anvi li met ou dan Jannah. Se pou sa rezon la ki nou pe viv lemwa Ramadan. Pa les sa mwa la ale, eksepte ki mo'nn profit maximum avek sa gran mwa la. Ou kone komie dimoun dan kabar? Komie dimoun dan kabar, zot swete si zot ti kapav gagn omwin 10 minit dan sa gran mwa Ramadan. Parski bann aksion dan sa mwa la ena gran valer. Pa les sa Ramadan la ale, eksepte ki mo'nn profit le maximum, parski personn parmi nou pa kone si nou pou res li mem terminn sa mwa Ramadan, oubien si nou pou res li gagn ankor enn Ramadan dan nou lavi. Enn tier Ramadan, 10 zour inn fini preske koule. Pa res boukou pou sa mwa la fini. Bat lizie, sa mwa la pou termine. Frer e ser an Islam, profit le maximum avek sa mwa la. E kouma nou konn tre bien, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inform nou, letan Ramadan vini, فتحت أبواب الجنة, bann laport Jannah gran ouver. Bann laport Jannah pa zis ouver, zot gran ouver. E bann laport Jahannam, zot ferme. غلقت أبواب النار. E Allah subhanahu wa ta'ala, صفدت الشياطين, bann shayatin, bann shaytan ansene. Sa hadith la montre nou, Allah subhanahu wa ta'ala anvi pardonn nou. Li anvi met nou dan so Jannah. Laport Jahannam ferme, Allah pa anvi pini nou. Allah subhanahu wa ta'ala pe fasilit nou pou nou gagn Jannah. Li finn ansenn bann gro shaytan. Frer an Islam, profit lemwa Ramadan. Pa les sa mwa la ale koumsa mem. Lemwa Ramadan an limem, se enn tre gran mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, أنزلت صحف إبراهيم أول ليلة من رمضان. Bann fey ki Ibrahim alayhi salam finn gagne, ki Allah subhanahu wa ta'ala ti desann lor li, sa ti desann dan premie nwit Ramadan. Dan sa hadis la mansione ki Tawra, Tora, finn desann siziem nwit Ramadan. Mansione ki Injil finn desann 13em nwit Ramadan e Zabour 18em nwit Ramadan. Tou sa mwa ki ena diran lane, Allah subhanahu wa ta'ala, a sak fwa, li finn swazir zis lemwa Ramadan pou li desann gidans pou bann dimoun. Samem sifi pou montre nou, sa mwa la, li pa enn mwa kom lezot. Se enn mwa ki extraordiner, enn mwa ki ena gran valer devan regar Allah subhanahu wa ta'ala. E nou konn hadis ki raporte par Abu Huraira, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "كل عمل ابن آدم يضاعف." Tou aksion ki bann zanfan Adam li fer, tou bann bon aksion, so rekonpans li miltipliye. "الحسنة عشر أمثالها." Enn rekonpans ki sa dimoun la finn fer pou sa aksion la, li gagn 10, ekivalan 10, ziska إلى 700 ضعف, ziska 700. Sak bon aksion ki enn dimoun li fer, pa zis dan lemwa Ramadan. Pe inport kan diran lane, enn dimoun li fer enn bon aksion, range rekonpans ki sa dimoun la gagne. Pli tigit, li gagn 10 ziska 700. Linn fer enn bon aksion, linn konsey enn frer. Depandan so lintansion, fason li finn fer li, et cetera, sa dimoun la, li gagn minimum 10, ale mem 15, 100, 200, ziska 700. Pe inport ki bon aksion li fer. Li dan sa hadis la, enn hadis qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إلا الصوم", exsepte roza. Tou bon aksion ki nou fer, nou gagn 10 a 700, exsepte roza, "فإنه لي". Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa roza la, li pou mwa, "وأنا أجزي به", mwa ki pou donn so rekonpans. Allah pe dir, li ki pou donn so rekonpans. Pa finn mansione ki kantite rekonpans ki enn dimoun gagne kan li gard roza. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يدع شهوته". Mo serviter, li finn kit so dezir, li finn kit so pasion, "وطعامه", li finn kit so nouritir, so manze, so bwar, "من أجلي", akoz mwa. Akoz Allah nou finn kit manze, bwar. Kone sa roza la ena gran rekonpans opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "للصائم فرحتان." Pou enn saim, pou enn dimoun ki gard roza, ena de moman de lazwa. Ena de moman ki exprim so kontantman. Premie, "فرحة حين يفطر", so kontantman o moman ki li pe kas so roza. Li finn abstenir avek bann kiksoz ki halal, zis akoz Allah. Finn ariv lafin de sa roza la, li pe kas so roza, li exprim so kontantman. E deziem, "وفرحة حين يلقى ربه". E deziem kontantman, o moman ki li pou zwenn so Rab. O moman ki enn saim pou zwenn so Rab, li pou etone par kantite rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve pou li. Frer, ser an Islam, sa roza ki mo pe garde la, fer sa roza la vinn a sa nivo ki mo gagn maximum rekonpans. Pa les bann pese, bann dezobeisans diminie sawab sa roza la. Al-Hafiz Ibn Rajab li dir, "المؤمن يجتمع له في شهر رمضان جهادين لنفسه." Enn ki ena iman, dan lemwa Ramadan, li rasanble, li obzerv de jihad dan lemwa Ramadan. Premie, jihad بالنهار على الصيام. Jihad, sakrifis ki li fer, premie, jihad dan res roza pandan lazourne Ramadan. E deziem, "وجهاد بالليل على القيام". E deziem jihad, sakrifis ki enn mu'min li fer dan lemwa Ramadan, se li pran pasians, li debout dan salat tarawih pandan lanwit. Frer an Islam, sa roza la ki mo pe garde pandan lazourne, se enn jihad pou mo nafs. Se enn sakrifis pou mo nafs. Bann moman parey, enn dimoun li fin, li swaf, nou remarke, li fasil pou li sap lor kal. Koler dan so bout nene. Pou enn wi, pou enn non, li ankoler, li araze. Enn saim, se pa kalite de enn saim. Enn saim, li montre dan li, li montre, li manifeste kalite de enn saim. Li res trankil, li pran pasians kot kapav. Li pa enn dimoun ki li deborde. Li pa enn dimoun ki li fer koler pou enn wi, pou enn non. E nou konn tre bien. Zis dan lemwa Ramadan, letan ariv pre iftar, ki kantite problem bann frer ki ena iman, zot diskite lor larout akoz sirkilasion. Fer sakrifis, fer sa roza la, mont dan sa kantite ki mo gagn maximum rekonpans. Kouma Al-Hafiz Ibn Rajab li dir, se enn jihad. Jihad lazourne, pou enn ki ena iman dan lemwa Ramadan, se ki li obzerv roza, prezerv sa roza la. E pandan lanwit, deziem jihad, ki enn ki ena iman, li obzerve dan lemwa Ramadan, se ki li pran pasians, li debout dan sala, li debout dan qiyamul layl, li debout dan tarawih. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qama Ramadan," selwi ki debout dan sala dan lemwa Ramadan, li debout dan sala tarawih, imanan, avek iman, avek ikhlas, avek lasinserite, li pe deboute zis pou Allah. Li pa pe deboute pou bann dimoun koz li, konsider li kom enn dimoun for. Avan imam debout, li pe fini debout, non. Li pe deboute avek iman, avek lasinserite, zis pou Allah. Wahtisab, li pe deboute avek lespwar ki Allah pou rekonpans mwa pou pasians ki mo pe pran, mo pe fer zefor, mo pe akonplir mo salat tarawih. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pou sa dimoun la, "Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sa dimoun la, li gagn le pardon pou so bann pese di pase. Allah subhanahu wa ta'ala pardonn ou. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qama ma'al imam," selwi ki debout dan salat tarawih avek imam, hatta yansarif, ziska ki imam termine, ziska ki imam ale, kataba Allahu lahu qiyama laylatin. Sa dimoun la, li gagn rekonpans. Allah subhanahu wa ta'ala ekrir pou li koumsi enn lanwit o konple, li finn debout dan salat. Ki ou ena pou fer? Pran pasians, depi ki tarawih koumanse, ziska ki li termine avek so witar, debout avek imam, terminn avek imam, ou gagn rekonpans koumsi enn lanwit dan sa gran mwa la, ou finn deboute, ou finn fer salat. Pa rat sa bann lokazion la, frer e ser ki ena iman. Si dan enn masjid ena plis ki enn imam, si dan enn masjid ena plizier imam, tou sa bann imam la konsidere kom enn sel. Ki vedir, lapersonn li bizin koumans avek sa group imam la e li terminn avek zot ziska zot terminn salat tarawih, pou sa dimoun la, li gagn sa rekonpans enn nwit koumsi li finn debout dan salat. Sa rekonpans la, enn rekonpans enorm. Eski, andeor lemwa Ramadan, ena kit aksion ki mo kapav fer pou mo gagn enn rekonpans parey? Ki aksion ki mo kapav fer pou ki mo gagn enn lanwit koumsi mo finn debout dan salat? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man salla al-isha fi jama'atin." Selwi ki fer salat Isha avek jamaat, faka'annama qama nisfa al-layl. Sa dimoun la, li gagn rekonpans koumsi lamwatie lanwit li finn debout dan salat. Selwi ki akonplir salat Isha avek jamaat, avek imam, koumsi lamwatie lanwit li finn debout dan salat. Wa man salla as-subh fi jama'atin. E selwi ki fer salat fajar an jamaat, faka'annama salla al-layla kullah. Sa dimoun la, li gagn rekonpans koumsi linn debout enn lanwit. Ou fer, ou sort ou lakaz, ou akonplir ou namaz Isha avek jamaat. Landime matin, ou akonplir ou salat fajar avek jamaat, ou gagn enn lanwit koumsi ou finn debout dan salat, enn lokazion ki nou kapav gagn li toulezour, frer e ser ki ena iman. Lemwa Ramadan, pena dout, se enn mwa, shahrut tawba, shahrul maghfira. Enn mwa, mwa de repantans, enn mwa de pardon. Profit sa mwa la. Sa mwa la pe termine vit. 10 zour inn preske fini. Nou res zis 20 zour devan nou. Profit sa mwa la, demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou bann pese, bann dezobeisans ki ou finn fer. Frer, ser an Islam, sa roza ki ou pe garde la, prezerv sa roza la. Sawm, se enn parmi bann kiksoz ki pou intersed pou nou. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "الصوم والقرآن يشفعان للعبد." Sawm, roza, e Koran. Lemwa Ramadan, se lemwa di Koran. Enn mwa kot nou ogmant nou lektir Koran pou nou kapav maksimiz, gagn maximum rekonpans. Sawm e Koran, sa de kiksoz la pou intersed pou ou Yawmul Qiyamah. Azordi, enn dimoun lor later, li kapav fer seki li anvi, li kapav gagn seki li anvi atraver backing. Ena so dimoun partou, me dan axirat, personn pa pou vinn defann ou. Personn pa pou vinn pran ou par. Mem Yawmul Qiyamah, enn paran pou sove avek so prop zanfan, enn mama pou sove avek so prop zanfan, misie, madam, sakenn pou sove avek zot kamarad. Kifer? Enn moman parey, sakenn pou get pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inform nou, sawm e Koran, zot pou fer shafa'a, zot pou intersed pou nou Yawmul Qiyamah. يقول الصيام, sa roza la li pou dir, "أي ربي, o mo Rab, إني منعته الطعام, mo finn anpes li, mo finn interdi li pou manze, والشهوات, mo finn priv li nouritir, mo finn priv li pasion, بالنهار, pandan lazourne Ramadan, فشفعني فيه, aksepte mo shafa'a pou li." E Koran pou dir, "منعته النوم بالليل, mo finn priv li pou dormi pandan lanwit, فشفعني فيه, aksepte mo shafa'a, aksepte mo intersesion pou li." فيشفعان, e sa de la, zot intersesion pou et aksepte. Pou ki sa roza la, li ariv sa nivo la, Yawmul Qiyamah, li pou intersed pou mwa, biensir, enn gran zefor de mo par pou mo prezerv sa siyam la, mo prezerv mo roza kont bann dezobeisans, kont bann kiksoz ki pou diminie so rekonpans. Fer atansion, frer, ser an Islam. Fer atansion a seki Jibril, alayhi salam, li ti dir a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "من أدرك شهر رمضان." Selwi ki finn viv, li finn temwagn lemwa Ramadan, "فلم يغفر له." Alafin, sa dimoun la, li pa finn gagn le pardon. Li finn viv lemwa Ramadan, alafin de sa mwa la, sa dimoun la, li pa finn gagn le pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala. "فدخل النار", sa dimoun la, so plas dan dife lanfer. So plas dan dife lanfer. "فأبعده الله", Allah subhanahu wa ta'ala pou elwagn li avek sa dimoun la. "قل آمين." Jibril alayhi salam finn dir amin. "فقلت آمين", e mo finn dir amin. Fer atansion. Ya Rab, pa fer nou vinn parmi sa bann dimoun ki alafin de sa gran mwa Ramadan, zot pa finn gagn le pardon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Frer, ser an Islam, prezerv ou siyam, prezerv ou roza. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, "إن في الجنة بابا يقال له الريان." Dan Jannah, ena enn laport. Sa laport la apel Ar-Rayyan. "يدخل منه الصائمون يوم القيامة." Sa laport la, bann saimun, bann ki finn gard roza, zot pou pas atraver sa laport la pou zot rant dan Jannah. "لا يدخل منه أحد غيرهم." Apart bann saimun, personn pa pou rant par sa laport la dan Jannah. exsepte bann saimoun. Yuqalu, pou dir, ayna as-saimun? Kot bann ki finn gard roza? Kot bann ki finn gard roza? Fayaqumun, bann saimoun pou deboute, zot pou deboute, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Personn ot ki sa bann saimoun la, personn apar zot ki pou pas, exsepte zot ki pou pas par sa laport la. Fa idha dakhalu, enn fwa ki bann saimoun, zot finn rant par sa laport la, ughliqa, sa laport la pou ferme, falam yadkhul minhu ahadun, e personn, personn pa pou pas atraver sa laport la. Sa montre nou loner. Loner ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve a bann saimoun. Pa konsider sa roza la, mo pe zis abstenir avek manze bwar. Sa roza la ena gran valer devan lizie Allah. Sa roza la, li kapav elev mo grad, fer mwa gagn enn meyer jannah. Prezerv sa roza la, res lwin avek bann move aksion e bann aksion ki pou diminie rekonpans de sa roza la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li inform nou, thalathun la taruddu da'watuhum. Trwa group de bann dimoun, trwa tip de bann dimoun. Kot sa bann dimoun la, letan zot pe lev zot lame, zot pe demann Allah, Allah pe ekout zot. Allah aksepte zot dua. E enn parmi sa trwa group de bann dimoun, as-saim hina yuftir. Se enn saim. Enn dimoun ki roza, o moman ki li pou al kas so roza. O moman ki li pou al fer iftar, sa moman la, enn moman presie ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ekout ou dua, Allah pou reponn ou dua. Nou ki nou fer sa ler la? Nou al fer zis tou exsepte dua. Swa nou pe perdi nou letan dan bann kiksoz ki mwin inportan, gato. Sa moman la, enn moman ki Allah pe ekout ou. Ki kiksoz ou ti pe anvi dan ou lavi, ki kiksoz ki ou ti oule komie bann ane, profit sa moman la, demann avek Allah, Allah pa pou rezet ou dua. Frer, ser ki ena Islam, frer, ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam raporte ki kalite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena, ajwad an-nas. Li ti dimoun ki ti pli zenere. Wa ajwadu ma kan fi Ramadan. E dan lemwa Ramadan, le Mesaze d'Allah, li ti enn dimoun ki ti plis zenere ankor. Nou swiv lexanp Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan lemwa Ramadan, partaze, done, vinn sa dimoun lame larz. Kifer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inform nou konsernan selwi ki donn, man fattara saiman, selwi ki donn enn saim, li donn enn dimoun ki roza iftar. Selwi ki finn donn sa dimoun ki roza la iftar, sa dimoun la, li gagn rekonpans de sa saim la. Pran depi gramatin fajar, tou bonn aksion ki li finn fer ziska ariv ler iftar, ou gagn mem rekonpans ki li, san diminie pou li. Ou kone ki kantite rekonpans sa? Mazine si sa saim la, sa dimoun la, li finn lir de, trwa juz par zour. Li finn donn sadaqa. Li'nn fer bann bonn aksion. Ou donn li iftar. Pa bizin gran kiksoz. Enn kiksoz sinp. Zis enn iftar ou ofer li, ou gagn mem rekonpans avek sa saim la. Frer e ser ki ena iman, profit maximum dan sa gran mwa Ramadan. Kelke bann aksion ki sinp, ki mo kapav met an pratik, afin ki mo kapav gagn maximum thawab dan sa gran mwa Ramadan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, man qala, selwi ki dir, Subhanallahi wa bihamdihi, selwi ki dir, Subhanallahi wa bihamdihi, mi'ata marra fi yawmin. Li dir Subhanallahi wa bihamdihi 100 fwa par zour, sa dimoun la, huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Sa dimoun la, li gagn le pardon. Mem si so bann pese, mem si so bann dezobeisans, li kantite lekim ki ena dan lamer, letan bann vag kraze dan lamer, dan losean, ki kantite lekim sa li fer. Mem si sa dimoun la, so bann pese, so dezobeisans, li sa kantite lekim la, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Subhanallahi wa bihamdihi. Enn zikr ki fasil, ki sinp, ki pa pou pran mwa boukou letan. Pe inport kot mo ete, mo dan sirkilasion, mo lor robo, mo dan mo travay, mo'nn retourn lakaz, mo pe repoze, mo pe alonze. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, 100 fwa par zour, sa dimoun la, li gagn le pardon pou so bann pese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inform nou, selwi ki dir, "Subhanallahil azim wa bihamdihi, Subhanallahil azim wa bihamdihi, ghurisat lahu nakhlatun fil jannah." Sa dimoun la, enn pie pouse pou li dan Jannah. Subhanallahi wa bihamdihi. A sak fwa enn dimoun li dir, "Subhanallahi wa bihamdihi," enn pie pouse pou li dan Jannah. Frer, ser ki ena iman, bann aksion sinp, fasil, ki pou amenn mwa gran rekonpans opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn lot hadith, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min muslimin ya'udu musliman udwatan." Pena enn mizilman ki li al vizit enn lot mizilman ki malad, exsepte ki, illa salla alayhi 70,000 malakin, exsepte ki 70 000 anz fer dwa pou sa dimoun la. Si sa dimoun la finn al vizit sa frer malad la lematin, sa 70 000 anz la fer dwa pou li ziska leswar. Si li finn al vizit sa frer la leswar, sa 70 000 anz la fer dwa pou li ziska lematin. Pa les sa lokazion la ale. Mo konn enn frer malad, enn mousalli malad, enn pros malad, fer enn zefor al get li. Kelke minit. Biensir, enn dimoun malad, nou pa al laba, nou al kas poz enn dimoun malad, nou al fatig li. Pli vit nou dekale, nou ale, al rann vizit bann ki malad. 70 000 anz fer dwa pou ou. Ki dwa zot fer? Ki sa bann anz la, zot demann avek Allah pou ou? Yatlubuna, zot demann, yatlubuna min Allahi al-maghfirah. Zot demann Allah pardon pou ou. Ou kone ki sa? Bann malaika, bann kreatir ki finn kre avek nour, bann kreatir ki zame fer pese, bann kreatir ki res dan lobeisans Allah, 70 000 pe fer dwa, pe demann Allah pou pardonn ou. Frer, ser ki ena iman, profit sa lokazion la, profit maximum dan sa mwa la, nou ogmant nou bann bonn aksion. Nou terminn avek enn hadith raporte par Abi Huraira. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ghada ila al-masjid," selwi ki vinn masjid lematin, "la yuridu illa an yata'allama khayran aw yu'allima." Sa dimoun la, li vinn masjid lematin, li pa oule nanye, exsepte pou li aprann kelke soz de bon, exsepte pou li aprann kelke soz ki an relasion avek so din, oubien pou li ansegn kelke soz de bon. "Kana lahu ka ajri hajjin tamman hajjatuh." Sa dimoun la, li gagn rekonpans enorm opre d'Allah. Rapel, so lintansion li pe vinn masjid zis pou li aprann konsernan so din. E la, dan lemwa Ramadan, masjid fer bann leson, fer bann kozri, profite avek sa, parski so rekonpans gran opre d'Allah. Selwi ki vinn masjid lematin, li pa oule nanye, exsepte pou li aprann kelke soz de bon, sa dimoun la, li gagn rekonpans enn hajj konplet. Rekonpans enn hajj konplet. Ou pe sort ou lakaz gramatin fajar, ou pe vinn dan masjid, parski apre namaz fajar, ena enn ti leson 5, 10 minit. Ou asiste sa leson la, ou pe kit masjid, ou pe ale, lor ou ledo, ou'nn rekolte rekonpans enn hajj. Profit lemwa Ramadan, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou gagn le pardon. Li donn nou lokazion ankor pou nou viv bann gran mwa Ramadan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li akord nou al-Jannah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Debout pou nou fer salat.